E hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i te Atua te fānaʻo tāna i hōroʻa mai nō mātou i te vauvauraʻa atu i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa i mua ia ʻoutou, e nō ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te mau tātararaʻa e vauvauhia atu i te mau tāvini o te Atua. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, e hau atu te tāpaʻo aroha o te Atua. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha. E tae noa atu ʻoutou tē fāriʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei, e tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa nā niʻa i te rēni natirara. Pōrīnetia nei, rāpae au ia Pōrīnetia, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha. Tō tātou nei nau tāvini ʻo tē māʻitihia mai, teie noa hoʻi te hepetoma ʻoia ia ʻo tē pāhonohono atu i te mau uiraʻa, tō tātou ia ʻorometua Pauro, e tae noa atu i tō tātou nei taeaʻe Anselme. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Pauro. ʻOrometua, e aha tō ʻoe huru i ʻō na? ʻIa ora na maitaʻi, maitaʻi roa, maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, taeaʻe Anselme, tae noa atu rāua i niʻa i te pitopito, e tae noa atu ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou mau faʻanahoraʻa i te mau vāhi atoʻa e tauʻahia atu ai teie haʻapurororaʻa nā tātou, ʻia ora na tātou i te aroha fāito ʻore o tō tātou Atua i teie poʻipoʻi, tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou nō te tahi parau maitaʻi faʻahou nō tātou, arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, te tuahine Adeline. Māuruuru ʻorometua, ʻia ora na te taeaʻe Anselme. ʻOia nei, tuahine Adeline, ʻia ora na, ʻoaʻoa faʻahou, fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Paul, e tō tātou taeaʻe Mauna, e ʻia ora tātou e ʻāmui i roto i te tuhaʻa ʻohipa nei. ʻIa ora na, fārerei atoʻa mai te tāpaʻo aroha o ʻoutou pāʻatoʻa, i roto nā poro e maha i Pōrīnetia nei, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, ʻia ʻite i tōna mau hinaʻaro, e tāna mau piʻiraʻa. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, hoa here mā, hou tātou haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e nō teie mahana, ʻoia hoʻi i niʻa i tā tātou nei tumu parau nō te hepetoma, te mau ʻati pohe. Faʻaroʻo mai ia tātou, nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻOia mau, ʻāmui tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua, ʻoe te ʻī, te aroha, e te hāmani maitaʻi. Nō reira, ʻaita ʻoe e hinaʻaro e vaiiho ia mātou i roto i te ʻite ʻore, ʻua hinaʻaro rā ʻoe ʻia heheu mātou i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e reira tō ʻoe haʻapiʻiraʻa i tahito ra, ʻua riro atoʻa rā taua mau parau nō mātou atoʻa i teie taime nei, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, arataʻi ia mātou i roto i teie tuatāpaparaʻa, haʻamaitaʻi mai ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau anaʻe hoʻi te parau mau. E nō te reira, ʻia tauturu atoʻa mai mātou, te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou e aha te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha rā tō mātou tō te taʻata nei. Tauturu atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, e mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē au mai, e te heheuraʻa i teie nei parau. Tauturu ia mātou tātaʻitahi, te parau mau nā ʻoe, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, tāparu atu ai teie nei pure. ʻĀmene. Māuruuru te taeaʻe Anselme, te mau ʻati pohe, e aha te mau ʻati pohe? Fānaʻo ia tātou i te reira, i teie mahana, ʻoia hoʻi te upoʻo parau, nā ʻati pohe mātāmua e toru. Tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma, tō roto noa i te Exodo pene 9 ʻīrava 35, tē nā ʻō ra, e tae atu ra hoʻi te ʻāʻau o Faraō, ʻaore hoʻi ʻoia i tuʻu i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, mai tā Iehova hoʻi i parau mai ia Mōte ra. ʻOrometua, nehenehe ānei ʻoe e review mai i tā tātou upoʻo parau inanahi ra tā tātou i tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi, nā vai i faʻaʻetaʻeta i te ʻāʻau o Faraō? Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia mau, tē faʻahiti ra tātou ē, nāna noa i faʻaʻetaʻeta i tōna ʻāʻau, i te raʻi a te Atua, tururaʻa ia te Atua i terā faʻaotiraʻa tā Faraō, nō te mea ē, ʻua rave hoʻi Faraō i tāna faʻaotiraʻa e ʻōpani pauroa tōna ʻāʻau, tōna feruriraʻa, tōna hinaʻaro nō te Atua, e rave e faʻatiʻa i tōna hinaʻaro. E tō te Atua ʻiteraʻa, vaiihoraʻa ia te Atua i roto i te tiʻamāraʻa tāna i faʻaoti. Nō tātou atoʻa i teie mahana, tā ʻoe e faʻaoti, tā te Atua e faʻatura. Terā rā parau ē, tā ʻoe e ʻoʻoti ra, tā ʻoe e ueue ra, ʻo tā ʻoe e ʻoʻoti. Teie nei tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te Atua, poiete ʻōna ia tātou, hōroʻa atoʻa mai ra ʻōna i terā tiʻamāraʻa ia ʻoe, i te māʻitiraʻa i tā ʻoe e hinaʻaro ra. Tō te Atua rā hinaʻaro, mea pāpū maitaʻi, māʻiti tātou iāna. Faraō, māʻiti ʻoia ē, ʻōpani te ʻūputa o tōna mau fatu. Nō reira, te ui ra, te pāhono ra ia tātou ē, nāna noa i faʻaʻita i tōna ʻāʻau, e nāna noa hoʻi e vaiiho iāna i roto i terā fifi. Terā paʻi ia te tahi pāhonoraʻa tā tātou e nehenehe e pāhono maitaʻi i roto i te mau uiraʻa, mau arataʻiraʻa tā tātou i ora mai inanahi nei, ā. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, nā ʻati pohe mātāmua e toru. E aha taua nā ʻati pohe mātāmua ra e toru? ʻIa ʻite mai tātou, hoa here mā, ʻaita Iehova e ʻaro nei ia Faraō e te nūnaʻa ʻAifiti. Tē ʻaro nei rā ʻoia nā roto i te mau tāpaʻo ʻati pohe i tō rātou mau atua. Mai tā tātou i ʻite i te mau tuatāpaparaʻa i maʻiri aʻe nei ē, tē vai ra tō ʻAifiti mau atua. Nō reira, i tono, tē nā ʻō ra te ʻīrava, i tonohia mai au e te Atua o te ʻāti Hepera nei, e Iehova ia ʻoe na, tē nā ʻō mai ra. E tuʻu mai ʻoe i tōʻu ra taʻata, ʻia haʻamori mai rātou iāʻu i te mētēpara ra. ʻO te reo ia o te Atua, ʻo tē parau atu ia Mōte, e haere atu i parau ia Faraō. Te taeaʻe Sam, i roto i te Exodo, i te pene 7, mai te ʻīrava 14 e tae atu, mai te ʻīrava 14 e tae atu i te 15. Hoa here mā, ʻeiaha ʻoutou e ʻinoʻino mai, nō te poto o te taime, eʻita teie mau ʻīrava taʻatoʻa e taiʻohia atu. Terā rā, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia ʻāpeʻe atoʻa mai, ʻia tuatāpapa atoʻa i te reira, tō roto i te Exodo i te pene 7, ʻīrava 14 e tae atu i te 15. Te taeaʻe Sam, e aha te faʻaararaʻa a te Atua ia Mōte nō Faraō e tōna nūnaʻa, e aha te ʻohipa i tupu, e aha te ʻati pohe mātāmua? ʻUa faʻataehia te ʻati pohe mātāmua i te hea atua nō ʻAifiti, e aha tōna ʻāʻamu? Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, tuahine Adeline, e hiʻo ra tātou i te pohe mātāmua i faʻataehia mai. E hiʻo noa mai tātou i te puʻe ʻīrava, mea huru roa te mau ʻīrava atoʻa. I roto i te ʻīrava 14, teie te parau i pāpaʻihia. ʻUa parau mai ra Iehova ia Mōte, ʻua ʻetaʻeta te ʻāʻau o Faraō, e ʻore ʻoia e tuʻu i te mau taʻata nei. E haere ʻoe ia Faraō ra, ʻia poʻipoʻi. E hiʻo mai tātou i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e teie nei, tē nā ʻō mai ra Iehova, teie te mea e ʻite ai ʻoe ē, ʻo Iehova vau. Inaha, e pāpaʻi au i teie nei pape e tahe nei, e i teie nei rāʻau i taʻu rima, e riro ia ei toto. Terā te pohe mātāmua tei tuʻuhia i mua ia Faraō, e faʻarirohia te ʻānāvai pape ei toto. Nō te mea, tē vai atoʻa ra teie tiʻaturiraʻa i roto i te nūnaʻa ʻAifiti, ʻua faʻarirohia te ʻānāvai mai te hōʻē atua ra te huru. E roto i tā rātou manaʻo, i roto i tā rātou feruriraʻa, te atua i niʻa i te ʻānāvai pape ʻo Nil i te fenua ʻAifiti, e ʻānāvai rahi teie, mea ātea tōna tereraʻa mai. ʻUa faʻariro atoʻahia te parau nō te pape ei atua e te nūnaʻa nō ʻAifiti. E te atua tei maʻirihia i te nā iʻoa ʻo Hapi. ʻOia ia te atua i niʻa ia Nil. E rave rahi mau hiʻoraʻa tā rātou e hōroʻa ra nō te reira, nō te mea, mai roto mai te pape, i roto i te ʻānāvai pape, e noaʻa mai te ora. E ʻua ʻite atoʻa tātou i te tae roa mai i teie mahana, ei pape atoʻa e ora ai tātou te taʻata nei. ʻAita anaʻe tātou e inu i te pape, e tau taime, e nehenehe te pohe e tae mai, e marōhia te tino, e au te pape. E nō reira, tō rātou feruriraʻa ʻua haʻamauhia i roto i te pape e noaʻa mai te ora. E noaʻa mai te reira i roto i te ʻānāvai a Nil, faʻarirohia atu ra ei atua nō te nūnaʻa ʻAifiti. E parau mau hoʻi ra, e nehenehe te pape e tauturu i tō tātou oraraʻa nei. E nō te reira tuhaʻa, ʻua faʻarirohia rātou ei atua, e tiʻaturiraʻa nō rātou. E aha te ʻohipa tā te Atua e rave nei? Te pohe mātāmua, maori rā tē ani ra te Atua ia ʻĀrona, ʻia tītiri, ʻia faʻatoro ʻoe tā ʻoe rāʻau i niʻa i te ʻānāvai, e riro mai ʻoia ei toto. Mai te peu e riro mai teie ʻānāvai, teie pape ei toto. ʻEiaha noa roto i te ʻānāvai, te vāhi atoʻa tē vai ra te pape, e riro mai pape ei toto. Te parau nō te toto ra, ʻia tahe anaʻe, e pohe ia tō reira. Nō reira, i te reira taime, ʻaita ia tā te mana o te Atua nō ʻAifiti e nehenehe e taui i te reira. Nā te Atua te reira faʻanahoraʻa i hōroʻa mai. E mai te mea ra te tahi tau mahana, te vairaʻa te ʻānāvai i roto i terā fāito e toto. ʻAita anaʻe pape e inuhia ra. e aha ia te parau nō te taʻata nei, e aha atoʻa paʻi ia te parau nō te mau ʻanimara, e au hoʻi te mau taʻata atoʻa, te mau taime, roto i te mahana hōʻē, e au tātou ʻia inu i te mau ʻaivānaʻa e parau ra, e 2 e paha rītera, ʻaore e 3 rītera pape, e au tātou ʻia inu. ʻIa riro mai rā te ʻānāvai ei toto, ʻaita ia pape e nehenehe e inu faʻahou. Nō reira, te ʻaroraʻa tā te Atua e ʻaro nei, nā roto i te faʻariroraʻa mai te ʻānāvai pape ei toto, tē ʻaro ra te Atua i terā tiʻaturiraʻa hape tā te mau taʻata nō ʻAifiti, te haʻariroraʻa i te parau o te ʻānāvai, mai te hōʻē atua ra te huru. E ʻere ʻoia i te Atua, e mea, e te ʻānāvai pape, i te taime te Atua i poiete mai ai i teie nei ao, tē tahe ra te ʻānāvai pape. ʻAita ia te taʻata i pārahi mai atu ra i niʻa iho i te fenua nei, i vai na te ʻānāvai pape. Nā vai ia taua ʻānāvai pape i hōroʻa mai, i tuʻu mai roto i teie nei ao, nā te Atua mana hope. E ʻia haere mai rā te anotau ia tō ʻAifiti, tē faʻarirohia nei te ʻānāvai pape ei atua. Nō te mea, tē noaʻa ra ia rātou te ora, parau mau, e ora ia nō te pae tino noa, ʻāreʻa rā i te pae vārua, ʻaita ia ʻōna e hōroʻa mai te ora. E hōroʻa mai ʻōna i te ora nō tātou i te pae tino nei, tauturu i tō tātou oraraʻa i terā mahana, i terā mahana, e tauturu atoʻa i tō tātou tiʻaraʻa hiroʻa taʻata, e te feruriraʻa, ʻāreʻa rā i te pae vārua, e au ia tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamauhia i roto i te Atua mana hope, tē hāmani i te raʻi, te fenua, i te ʻī atoʻa i roto ra, e tae noa mai te moana e te pape pihaʻa. Nō ʻō mai ai te Atua mana hope ia Iehova, e ʻere ia i tā te taʻata. Nō reira, ʻeiaha tātou e faʻariro te mau mea o te natura ei atua. Nā te Atua mana hope te reira i tuʻu mai, ei maitaʻi nō ʻoe. ʻEiaha rā e riro ei haʻamoriraʻa, ei tāhopuhia i mua i te mau mea atoʻa. Te tahi ia manaʻo tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai i roto i teie parau nō te pohe mātāmua, nō te mea, te Atua, ʻoia anaʻe te Atua ora, ʻoia anaʻe te Atua e hōroʻa mai te ora nō tātou, nā roto ānei i te pape, nō tō tātou ia oraraʻa pae tino nei, e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, tē vai ra te Atua mana hope, tē hāmani i te raʻi, te fenua, e nāna i hōroʻa mai te pape, e te mau māʻa atoʻa tā tātou e ʻamu nei. E ʻia haʻamanaʻo tātou, te aho ora tā tātou e huti nei. Nā vai te reira? Nā te ʻaivānaʻa ānei, nā te mau ʻite ʻaravihi o teie nei ao, ʻaita roa atu, nō ʻō atoʻa mai te Atua ra. Haʻamori anaʻe tātou i te Atua, ʻeiaha rā i te feruriraʻa tā te taʻata e haʻamau mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mai, e ʻite mai tātou, teie te tāpaʻo mātāmua, mai te faʻaʻite iho ra tō tātou taeaʻe Sam, ʻoia hoʻi, te faʻariroraʻahia te mau pape atoʻa e vai nei i ʻAifiti. Te mau hōpuna pape ānei, e te ʻānāvai pape, te mau vāhi atoʻa tē vai ra te pape, ʻua faʻarirohia ia ei toto, e ʻua pohepohe te mau iʻa, e ʻua māenuenu tō ʻAifiti te inuraʻa i taua pape ra. ʻUa ʻeru rātou i te tahi mau ʻāpoʻo pape nā rātou atoʻa, e hitu mahana te maoro taua tāpaʻo mātāmua ra i te vairaʻa i te fenua o ʻAifiti. Haere mai tātou i te piti o te tāpaʻo, Exodo i te pene 8, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 15. ʻUa parau mai ra Iehova ia Mōte, ʻa haere ia Faraō ra, e parau atu iāna, tē nā ʻō mai ra Iehova, e tuʻu mai ʻoe i tōʻu ra mau taʻata ʻia haʻamori mai rātou iāʻu. ʻIa ʻore ʻoe ʻia tuʻu mai ia rātou, inaha. ʻOrometua, e aha te ʻohipa i tupu, e aha te piti o te ʻati pohe, ʻo vai te atua ʻAifiti e ʻarohia ra i ʻō nei, nā roto i te ʻati pohe, e aha tōna ʻāʻamu? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi nō tā tāua uiraʻa, māuruuru atoʻa i roto i terā manaʻo tā te taeaʻe Sam i tātara mai ia tātou i roto i te pohe mātāmua. Alors, nā mua tātou e tātara i te parau nō te pohe, te piti o te pohe, e au ia tātou i ʻite, ʻo vai paʻi terā atua nō ʻAifiti i faʻahitihia ra i teie taime i roto i tā tātou tauʻaraʻa parau. E te faʻahiti i roto tātou ʻo Sam ē, te iʻoa o te atua tā rātou e tiʻaturi nei, terā ia vahine, hui ariʻi vahine, ʻaore rā, e ariʻi vahine o te puna, fertile, ʻoia hoʻi e ora tō roto. E te ariʻi vahine, ʻoia hoʻi e tino vahine tōna, ʻāreʻa rā te upoʻo o teie vahine, e upoʻo ia nō te tahi rana, grenouille, rana. E te iʻoa o te ariʻi vahine o tā rātou e tiʻaturi nei, ʻo Heket ia te iʻoa. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i roto i terā tiʻaturiraʻa tō te mau ʻAifiti, nō te mea tē parau ra rātou ē, teie mau rana, e taipe terā o te ora, nō te mea hōhoʻa terā o te Atua, ʻo tō rātou Atua tā rātou e tiʻaturi nei. E te piti o te pohe, Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e faʻaʻohipa te Atua i terā hōhoʻa tā rātou e tiʻaturi nei ē, e Atua nō rātou te rāna, nō te parau o te piti o te pohe. ʻUa faʻaue te Atua ia Mōte, e parau ia ʻĀrona, e faʻatoro i tōna rima, e terā rāʻau tōna, i roto i te pape nō Nire. E aha te ʻohipa i ʻitehia, maheu mai nei te parau nō te aha, nō te rāna. ʻIteraʻahia te rāna, ʻua ʻī ʻo ʻAifiti i te rāna, nā roto i te pape, haere roa mai i roto i te fare, haere roa i niʻa i te roʻo, i roto i te piha, te tunuraʻa māʻa, pauroa te mau vāhi. ʻUa ʻī, ʻua ʻī teie rāna. E te parau ra tā tātou taiʻoraʻa ē, faʻaueraʻa ʻo Farao i tāna mau toutou, ʻia haere mai nō te ʻaroraʻa i te ʻohipa tā ʻĀrona rāua Mōte, maoti te mana o te Atua i faʻatupu. E aha te ʻohipa o tei ʻitehia, eʻita tō rātou mau toutou e nehenehe e ʻaro, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e tīnai. E tīnai terā paʻi mau rāna tei ʻī roa i ʻAifiti. ʻItehia atu ra terā ʻāʻau tātarahapa tō Farao. Terā rā, ʻua haere mai Farao e ani ia Mōte, Mōte, nehenehe ānei ʻoe e pure i tō ʻoe Atua, ʻia faʻaʻorehia teie mau rāna? ʻUa fāriʻi ʻo Mōte, e ʻua pure, e ʻua tātara te Atua i teie mau rāna, ā? ʻUa tātara te Atua i teie mau rāna. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, manaʻo anaʻe tātou e te ʻiteraʻa paʻi ʻo Mōte, ʻo Farao ē, ʻua pāhono paʻi te Atua i te pure a Mōte, i terā aniraʻa tā Farao ē, ʻia tīneihia paʻi teie mau rāna. ʻUa tātarahapa ʻo Farao? ʻAita. ʻUa ʻita faʻahou ā te ʻāʻau o Farao, tē taʻa ra ia tātou ē te taime ïa mātāmua, ʻaita tāna e rāveʻa, ʻaita te mau rāveʻa a te tahuʻa o ʻAifiti e nehenehe e ʻaro i te faʻanahoraʻa a te Atua, e te piti tē ʻite atoʻa ra tātou i ʻō nei ē, ʻaita atoʻa e rāveʻa tā Farao. E aha rā te ʻohipa o tāna i rave, ʻua ani i Mōte, tāparu i Mōte, pure, pāhono mai nei te Atua, ʻite Farao i teie temeio, ʻua taui ānei te ʻāʻau Farao? ʻAita, ʻaita ʻo Farao i taui i tōna ʻāʻau. E tē ʻite ra ia tātou ē, tē faʻaʻohipa nei te Atua i te rāna, ā, hōʻē ʻanimara faʻahiahia-roa-hia i te mau ʻAifiti i terā tau, ā, e ʻua faʻaʻohipa te Atua i te rāna, ʻeiaha nō te haʻamaitaʻi ia ʻAifiti, ʻia riro rā ei ʻino, malédiction, ā? E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te mana pūai o tō tātou Atua. E tē ʻite ra tātou mau taeaʻe mau tuahine here, ʻaita e nā ʻō ra paʻi terā reo o teie mau taʻata ē, e pakapakaraʻa rā nā te Atua. E tei niʻa aʻe te Atua i te faʻaito pūai, tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Eʻita atoʻa te ariʻi vahine Heket e nehenehe e ʻaro i te mana o te Atua, ʻaita tāna e rāveʻa, ʻoia hoʻi, e ariʻi vahine o te puna, ʻaita ʻōna e nehenehe e pāhono, e tē ʻite ra ia tātou i terā mau atua, ʻaita tō rātou e mana i niʻa i te Atua poiete, te Atua Yahweh, le Dieu créateur, nāna i poiete i te mau mea atoʻa, eʻita tā rātou e mau rāveʻa. Haʻapiʻiraʻa ïa nō tātou i teie poʻipoʻi, ā? Haʻapiʻiraʻa ïa nō tātou i teie mahana i roto i te piti o te pohe, ā? E nehenehe atoʻa tātou e faʻaau e te piti o te pohe, ʻoia hoʻi tē vai ra terā pohe mātāmua, te pohe ïa tā te taʻata e pohe ra i teie mahana, ā? Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa terā ra o te pohe. ʻĀreʻa rā ʻo te piti o te pohe, terā ïa, nō terā ïa mau feiā tē faʻaʻita i tō rātou ʻāʻau, ā? Faʻaʻita i tō rātou ʻāʻau, nō reira mau taeaʻe mau tuahine here, ʻeiaha tātou e faʻaʻita i tō tātou ʻāʻau. Nō te mea, mai te peu e faʻaʻita noa tātou i tō tātou ʻāʻau, ānei tātou e tano i niʻa i te parau o te piti o te pohe, te pohe mure ʻore. E piti tiʻafaʻahouraʻa, tē vai ra te tiʻaraʻa mātāmua nō te mau feiā ʻo tē fāriʻi ia Ietu, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e tei roto tātou i terā pohe, nā, pohe tātou i roto i te Metia. E ʻere e pohe, ʻua taʻoto rā tātou i roto i te Metia. E ʻia hoʻi na mai te Fatu, eʻita te piti o te pohe e maʻiri mai i niʻa iho ia tātou. Te pohe i fārereihia i ʻAifiti, te pohe i fārereihia, ʻaita tā rātou e rāveʻa, tei roto i te Atua i te rāveʻa, faʻatupu mai nei te Atua i te ora, ʻoia te Atua o te ora, o te puna. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, e hoʻi anaʻe i roto i te Atua, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te piti o te pohe mure ʻore, ʻia fānaʻo rā tātou i te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e Tetaronia 1 i te pene 4, ʻīrava 16, faʻaotohia taua pū ra nō feiā ʻo tei taʻoto i roto i te Metia ra, faʻatiʻahia mai rātou ʻia tae i taua mahana ra, nō te tiʻaraʻa mātāmua. Nō reira, terā paʻi ïa te tahi ʻohipa tāʻu e ʻite ra, i roto i tā tāua uiraʻa, e te piti o te pohe. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua. Tē haere faʻahou ra tātou i mua, tē fāriu nei i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi i roto i te Exodo, pene 8, ʻīrava 16 e tae atu i te 19. Te taeaʻe Anselme, e aha tā Iehova e parau nei iā Mōte? E aha te toru o te ʻati pohe? ʻO vai te atua ʻAifiti e ʻarohia ra i ʻō nei nā roto i te ʻati pohe, e aha tōna ʻāʻamu? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Nehenehe ʻoe e taiʻo mai i taua mau ʻīrava ra nō te mea, mea poto ia. E mau tuahine Adeline, māuruuru, e hiʻo mai tātou i te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 16, Exodo i te pene 8 i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa parau mai ra Iehova iā Mōte, ʻa parau na iā ʻĀrona, ʻa ʻaʻa na i tō rāʻau, e tāʻiri i te repo o te fenua nei, ʻia riro ei ʻutu, e ʻati noa aʻe te fenua atoʻa nei o ʻAifiti. I te mea ra i te mea, tē taui ra te faʻanahoraʻa, tē ani ra, tē faʻaara ra Mōte iā ʻĀrona, ʻia ʻaʻa, ʻoia, ʻia tāʻiri tāna rāʻau i te repo fenua. E aha te ʻohipa e tupu mai, e tāʻiri i te repo o te fenua nei, ʻia riro ei ʻutu e ʻati noa aʻe te fenua atoʻa nō ʻAifiti. Teie mau ʻutu, ʻaita tātou i ʻite e aha rā terā ʻutu, e mea, i te ʻutu o te ʻanimara paʻi, ʻutu puaʻa, ʻaore rā, e te ʻutu i niʻa i te upoʻo. E ʻutu rā, e manumanu rā teie, ʻia tāʻiri ʻo ʻĀrona tāna rāʻau i niʻa i te repo, terā ia te mau mea e tupu mai. I teie atoʻa taime, ʻia ʻite mai tātou, tē vai atoʻa ra te tiʻaturiraʻa o ʻAifiti i roto i te hōʻē atua nō te fenua, nō te repo. Nāna paʻi, nā teie, tā rātou tiʻaturiraʻa, nā teie atua e faʻatupu te mau mea atoʻa. ʻĀreʻa rā i teie taime, te ʻohipa tā ʻĀrona i rave, e ʻutu ia te mea, e mau mea, e ʻere paʻi mau mea faufaʻa rahi, mau mea e ʻino ra e faʻatupu i te fifi i roto i te oraraʻa. E ʻaita tō ʻAifiti e nehenehe e ʻaro noa, e pātoʻi noa aʻe te reira. Te Atua, ʻo roto i te tiʻaturiraʻa tō ʻAifiti, te Atua e faʻataʻahia nō te haʻapaʻoraʻa paʻi te parau nō te fenua, i roto i te reo o te paʻi, tē nā ʻō ra ʻo Geb. Geb tōna iʻoa, ʻo Tepa paʻi ia te iʻoa Tahiti. Teie mau iʻoa nei, tei roto ia te mau ʻāʻamu nō tō ʻAifiti, nō te oraraʻa o ʻAifiti, tē tātarahia i roto i te mau ʻāʻamu o teie nei ao. Terā ia tō rātou atua. E mai roto mai i te repo fenua. Teie taime nei, te mea i mahuti mai, e ʻutu ia nō te tāʻiriraʻa i te fenua nō ʻAifiti. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe tātou, ʻaita teie atua nō te ʻAifiti e nehenehe e rohe noa aʻe te tahi faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā te Atua, ʻua faʻahotu mai ʻoia, mai roto mai te fenua nei, te mau rāʻau tanu atoʻa, e roto te nātura, e tae roa mai te parau nō te taʻata, te hāmaniraʻahia mai te taʻata, tā taʻata mātāmua, ʻo Atamu rāua ʻo Eva, mai roto atoʻa mai te repo fenua, tā te Atua rā i ʻatuʻatu maitaʻi mā tōna rima, e nehenehe e riro mai i te hōhoʻa o te taʻata, haʻapūai atu ai te Atua i te aho ora, nō te hōroʻaraʻa i te ora i roto i teie taoʻa tāna e hāmani nei. Nō reira, e pātoʻiraʻa, e faʻatupu ai te Atua i teie tāpaʻo nei, e pātoʻiraʻa, e ʻaroraʻa ia i terā mau atua tā te ʻAifiti e tiʻaturi ra, nāna e haʻamaitaʻi ra i te repo fenua. Tā te Atua haʻamaitaʻiraʻa, ʻo ʻoia e te taʻata, e riro mai taʻata ora, e mea faʻahiahia tā tātou feruri, tō tātou e, tā tātou e ʻite nei, te mau mea atoʻa tā tātou e mātaʻitaʻi. ʻĀreʻa rā mai te peu ʻua fāriu ʻo te tiʻaturi ra tō ʻAifiti. Roto i tō rātou atua, nāna e haʻamaitaʻi ra te mau mea o te repo, teie te mea tē tuʻu mai ra te Atua i te ʻutu. E tiʻa ānei ia taua atua ra, ʻia tātaʻi, ʻia faʻatitiʻaifaro? ʻO vai ia tā tātou e māʻiti, ʻo vai tā tātou e faʻaoti? ʻIa hinaʻaro te Atua ʻia faʻatupu te mea maitaʻi, tei te Atua ia, e mana tōna nō te reira. ʻAita ia te mana o te tiʻaturi a te taʻata e nehenehe e faʻaturori i te reira. I roto rā i teie hiʻoraʻa, ʻua faʻahoʻi mai te Atua i te mau ʻutu, e ʻaita roa hōʻē atua nō ʻAifiti e nehenehe i te faʻatupu i te tahi temeio nō te tauiraʻa i teie maʻi ʻutu i te tae mai roto i te fenua. Nō reira, ʻua tae roa atoʻa rā i te mau taʻata nō, mau tahuʻa nō ʻAifiti, e tō rātou mau feiā paʻari, i te parauraʻa ē, teie te mea nei, te rima iho o te Atua terā e ʻohipa ra, e faʻaʻite ra ia ʻAifiti, tei te Atua te faʻaoti te mea tāna e hinaʻaro. Tē tuʻuhia mai nei te mau ʻutu, ei ʻati, ei pohe, e tae mai i roto i te fenua o ʻAifiti, e ʻaita te mau atua nō ʻAifiti i te tīnai i te reira. Hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana nei, hoʻi anaʻe i roto i te Atua, nā te Atua e hāmani mai ia tāua i te taʻata nei, e te mau mea atoʻa e vai ra i te fenua. E i roto i terā ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, e ʻīrava 7, e haʻamori tātou ia Iehova, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ana te hāmani te raʻi, te fenua, e te pape, e te tai, e te pape pihaʻa ra. Nō ʻō mai, nō ʻō ia Iehova ra te reira i te hāmani mai. E tē haʻapāpū mai ra te puta hopeʻa nō te ʻApotarupo, ʻo te Atua mana hope, tei hāmani, tei hōroʻa mai taua mau mea atoʻa ra, e maitaʻi nō tāua te taʻata nei. E ʻeiaha tātou e ʻimi e faʻahuru e faʻanahoraʻa a te Atua, te tiʻaturiraʻa i roto i te mea nātura i hāmanihia mai, ei Atua nō tātou. ʻO te Atua mana hope ra i te raʻi, nāna te mau mea atoʻa, ʻo ʻoia te tiʻa, e ʻoia anaʻe ra te au i haʻamorihia. Manaʻo ia, tuahine Adelaide, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, tē ʻite mai nei tātou ē, te ʻati pohe mātāmua i topa mai, i faʻaruruhia atu e tō ʻAifiti, te ʻAifiti taʻatoʻa, ʻoia ia te faʻariroraʻa te pape ei toto. E te piti o te ʻati pohe ra, ʻoia ia te mai, paʻumaraʻa mai ia te mau rāna, te faʻaʻīraʻa te rāna ia ʻAifiti. E te toru o te ʻati pohe ra, ʻoia hoʻi te parau ia nō te ʻutu, te haereraʻa mai te ʻutu i niʻa i te mau ʻanimara atoʻa, e te mau taʻata atoʻa. Te uiraʻa e ʻorometua Pauro. ʻUa tupu atoʻa ānei rā teie nei mau ʻati pohe i niʻa i te mau ʻati Hepera? Mai te peu ē ʻua tupu atoʻa i niʻa i te mau ʻati Hepera, nō te aha te Atua i faʻatiʻa ai te reira? E aha te haʻapiʻiraʻa nō rātou i terā tau, e nō tātou i teie tau? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa nā tātou. Teie nei, e au ia tātou nā mua roa ʻia māramarama, ʻua topa ānei terā mau ʻati i niʻa i te pupu taʻata o te Atua. E aha te ʻīrava e parau ra ia tātou? Ia, i roto i te Exodo i te pene 8, ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e i taua mahana ra, tei hea mahana, te mahana e haʻamata ai te Atua i tuʻu mai nā pohe 10. Ok? E i taua mahana ra, tē nā ʻō ra, e i taua mahana ra, fātata ai au i te fenua o Tetema, i faʻataʻa ai au i te fenua nō Totena, i pārahihia i tōʻu ra mau taʻata. Alors, i te reira taime, tei ʻō te pupu taʻata o te Atua i te fenua o tei parauhia ʻo Totena. Ha? ʻUa pārahi te Atua i rotopū ia rātou, ʻua faʻataʻa ʻē te Atua ia rātou, mis à part. Tē taʻa ra ia tātou nā mua roa, nā mua te Atua e tuʻu mai i te pohe, pāruru te Atua iāna. Nō te mea, ʻaita e ʻere terā pohe nō vai, nō te pupu taʻata o te Atua. E muri mai i tōna faʻataʻa-ʻē-raʻa, pārururaʻa, tīaʻiraʻa ia ʻĪteraʻera i te fenua nō Totena, haʻamataraʻa ia i terā mau pohe i te topa mai i niʻa iho ia ʻĪteraʻera. Alors, te uiraʻa, e au ia tātou ʻia ui, nō te aha paʻi te Atua i pāruru ai i tōna pupu taʻata? Tā tātou ia ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa, ʻōmuaraʻa, tātara anaʻe mai tātou, i roto i te Tenete, Aperahama, terā ia faʻaauraʻa tāna i faʻaau ia vai? Ia Aperahama, ia Itaata, ia Iatopa, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē vai ra paʻi terā faʻaauraʻa. E aha terā faʻaauraʻa? E pāruru au ia ʻoe. E mai roto mai ia ʻoe, maitaʻi ai te tahi nūnaʻa. Nō te mea hoʻi ē tē ʻaro nei ʻo ʻAifiti ia ʻĪteraʻera, nā ʻō ra ia ē, tīaʻi vau ia ʻoe ʻĪteraʻera, e haere ia terā ʻati i niʻa iho ia vai? Ia ʻAifiti. Terā ia parau tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Roma i te pene 8. ʻO terā paʻi, mai te peu nō tātou te Atua ra, ʻo vai tē nehenehe e ʻaro mai ia tātou? ʻAita e taʻata e nehenehe e ʻaro ia ʻĪteraʻera, nō te Atua ʻĪteraʻera. E tē taʻa ra ia tātou, ʻa haere ʻo ʻAifiti ʻāmui mai, ʻua fānaʻo atoʻa ʻo ʻAifiti i terā maitaʻi, ʻaita rā, i te ʻōmuaraʻa i roto i te tau o Iotefa, ʻua haʻamaitaʻihia e ʻAifiti, nō te aha? Nō te mea te pupu taʻata o te Atua terā i ʻō, e terā faʻaauraʻa i roto ia Farao e Iotefa. Muri mai rā ia Iotefa, muri mai terā Farao tā Iotefa i mātau, poheraʻa, haereraʻa mai te piti, ʻaroraʻa ia te pupu taʻata o te Atua. E mai nei rā rātou i te fārereiraʻa i te mau ʻati, tā tātou ia e parau ra i teie mahana. Nō te aha e pāruru te Atua ia rātou? Nō terā faʻaauraʻa, nō terā faʻaauraʻa. E te piti o te manaʻo, nō te mea hoʻi ē, te pupu taʻata o ʻĪteraʻera, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia ʻōna nō te amoraʻa i te iʻoa o te Atua. Rā, Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, tē raʻaraʻa maitaʻi ra tō tātou manaʻo i teie taime. E, ʻia nehenehe anaʻe tātou ʻia haʻapāpū i te reira manaʻo, e ʻite tātou i roto i te Exodo, i te pene 8, ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻite mai ʻoe ē, ʻo vau tō Atua ra, ʻo Iehova, i rōpū ia ʻoe. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nā te Atua e tīaʻi ra ia ʻĪteraʻera. E, ʻia topa ra mai teie mau pohe, teie mau pohe tā tātou e parau ra, nā pohe 10. E ʻere nō te nīnāraʻa ia ʻAifiti. ʻAhari ʻo ʻAifiti tātarahapa ʻoiʻoi noa, eʻita te reira mau pohe hope roa. Nō terā rā mea ʻua ita te ʻāʻau o Farao, ʻaita, haere noa terā pohe, miri mai terā pohe i te pae hopeʻa, ʻaita hoʻi e rāveʻa, vaiihoraʻa ʻo Farao, i roto i te parau o te ʻahururaʻa o te pohe. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, nō te haʻapaʻo i terā mau pohe hōroʻahia mai, haʻapiʻiraʻa anaʻe tō muri. Te haʻapiʻiraʻa i muri, tē haʻaʻite mai ra ia tātou ē, te Atua, te Atua teitei, e ʻaita e Atua e faʻahou atu ā. Un Dieu souverain. E te piti o te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, e tē hinaʻaro atoʻa nei te Atua ʻia ʻite te taʻata i teie nei ao i te parau nō te hōʻē nūnaʻa taʻa ʻē. E taʻa ra ia tātou, e Atua teitei, e tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua e ʻite i teie nei ao ē, tē vai ra tōna pupu taʻata i te anotau hopeʻa. E tē ʻite ra ia tātou ē, ʻia haere anaʻe tātou i niʻa i te parau, te tuahine Adeline, e tae mai terā parau i ō tātou, nō tātou i teie anotau, e haere anaʻe tātou i roto i te Petero, ā? E, ʻo vai terā nūnaʻa? Petero 1, taiʻo anaʻe tātou Petero 1 i te pene 2. Petero 1 i te pene 2, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra paʻi, e ui māʻitihia rā ʻoutou, terā mau taeaʻe, mau tuahine here, tōna auraʻa, tē vai ra ia te tahi pupu taʻata ʻo tā te Atua e māʻiti, e ui, tēnā, e ui māʻitihia rā ʻoutou, e au taua ariʻi, e nūnaʻa moʻa, te feiā hoʻohia, ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi, tei parau ia ʻoutou i roto i te pōiri, haere mai rāpae i roto i te māramarama, ʻua merehia. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, e nūnaʻa māʻitihia, māʻitihia ʻo ʻĪteraʻera. Mai roto mai ia ʻAperahama, tae mai tātou i teie mahana, ʻo ʻĪteraʻera i te pae vārua. ʻOia hoʻi faʻariro atoʻahia tātou teie mahana, e mau tamariʻi nā ʻAperahama i te faʻaroʻo, ē? Mau tamariʻi nā ʻAperahama i te faʻaroʻo, e māʻitihia tātou. Teie nei, te tuahine Adeline, faʻahoperaʻa tōʻu manaʻo, e te reira parau, e hōhoʻa terā, nō te ʻohipa e tīaʻi mai ra ia tātou i mua. E aha te ʻohipa e tīaʻi mai ra ia tātou i mua? ʻApotarupo i te pene 16, nā pohe e hitu. E nō vai terā pohe? E ʻere nō te pupu taʻata o te Atua. Nō terā ia mau feiā e ʻaro atu i te Atua. Tōna auraʻa, e tupu ā te reira mau pohe i mua ia tātou. Eʻita rā terā mau pohe e topa mai i niʻa i te pupu taʻata o te Atua. Nō te aha? Nō te mea ʻApotarupo i te pene 7, ʻApotarupo i te pene 14, tē vai ra te tāpaʻo tā te Atua e faʻatāpaʻo i tōna mau taʻata. Hein? Le sceau de Dieu. E tē faʻaʻite mai ra ia tātou ē, ʻo te Atua te fatu o teie pupu taʻata. L'appartenance. ʻOia hoʻi, fatuhia tātou i te Atua, e ʻo vai terā mau taʻata? Terā ia mau taʻata ʻo tei haʻapaʻo i te ture, ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 17, ā, haʻapaʻo i te ture, e te parau fafau a Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, haʻapaʻo i te ture, terā te pupu taʻata o te Atua, tei faʻatāpaʻohia. E ʻo rātou, eʻita rātou e maʻirihia i teie nei mau pohe. Haʻapāpū ā ia tātou i te tahi ʻīrava ʻōpani roa ā nōʻu, i roto ia i te Taramo. Hoʻi roa tātou i roto i te Taramo, Taramo 91. E Taramo au roa nāʻu i teie. Taramo 91, ʻīrava 1, ʻo tei pārahi i raro aʻe i te tāpoʻi o te teitei, e te taʻoto i raro aʻe i te maru o tōna pūai hope, tē parau mai ra Iehova, ʻo tōʻu ia haʻapūraʻa, e tōʻu pare, tōʻu Atua, e tōʻu tiʻaturiraʻa. Ē? ʻO tei pārahi i raro aʻe i te tāpoʻi o te teitei ra, e taʻoto ʻoia i raro aʻe i te maru o tōna pūai hope ra. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, e ʻite ra ia tātou i ʻō nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 7, E tauatini tei maʻiri i tō Hiti, e 10 tauatini i tō rima ʻatau, ʻāreʻa rā, e fātata mai te pohe iā ʻoe ra. Tē taʻa ra ia tātou, tei raro aʻe tātou i te maru pererau, mai te tahi maiʻa moa, e haere anaʻe mai te fānauʻa i raro aʻe iāna, pāruru iāna i te mau ʻati, te huru terā o tō tātou Atua, tei here, ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻUa here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i te hinaʻaro o tō ʻoe Atua. Māuruuru maitaʻi e te tuahine Adeline, e manaʻo ia tāʻu i nehenehe e pāhono i niʻa i tā tāua uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Teie rā, tē hinaʻarohia atu ra e faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, te mau taʻata paʻari o ʻAifiti, ʻua rave noa atoʻa rātou i te temeio a tā Mōte rāua ʻo ʻĀrona i faʻatupu. ʻUa faʻatupu atoʻa rātou i roto i te temeio mātāmua, ʻoia hoʻi te parau nō te toto, ʻua faʻariro atoʻa rātou i te pape ei toto. E te piti o te tāpaʻo, ʻoia hoʻi te rāna, ʻua faʻataʻumu atoʻa mai rātou i te rāna i ʻAifiti. ʻĀreʻa rā i te toru o te tāpaʻo, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻutu, ʻaita rātou i pōtiʻa i reira, e te parau ra ia rātou, tē haʻapāpū ra rātou, ʻo te rima teie nō te Atua. E noa atu ʻua parau rātou ia Faraō ē, ʻo te rima teie o te Atua, tē nā ʻō ra te ʻīrava, tē vai ʻetaʻeta noa ra rā te ʻāʻau o Faraō. Hoa here mā, nō tātou i teie mahana, ʻite mai nei tātou i teie nei mau tāpaʻo. E aha tā te mau ʻāʻamu e haʻapiʻi mai nei ia tātou? ʻIa pātoʻi tāmau anaʻe tātou i te mau piʻiraʻa a te Atua. Te reira, tei ia tātou te pāhonoraʻa tātaʻitahi. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tāna tuatāpaparaʻa, e haʻamaitaʻi mai ʻoutou i te hopeʻaraʻa o teie nei mahana taʻatoʻa, e fārerei ā tātou ananahi nō te tuatāpapa faʻahouraʻa i te parau a te Atua. Nā tō tātou taeaʻe Anselme e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Nō reira, pārahi anaʻe e ananahi. ʻOia mau, ʻāmui tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru ā nō tō ʻoe aroha faito ʻore ia mātou te taʻata nei, i roto i tō mātou haereʻa, e pāpū ʻore i terā mahana, terā mahana. ʻUa vaiiho mai ra ʻoe i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, te mau hiʻoraʻa i tahito ra. E ʻo tā Pauro e parau ra, ʻua riro te reira mau hiʻoraʻa ei haʻapiʻiraʻa nō mātou, ʻia tae mai i te anotau tā mātou e ora nei, e nō te mau tau a muri atu. Nō reira, tō mātou Atua, tē vai ra te parau nō te auraro, tei haʻapaʻo i tō ʻoe hinaʻaro, tei haʻapaʻo i tā ʻoe ra parau, e raro aʻe ia rātou i tā ʻoe tīaʻi, i tā ʻoe pārururaʻa. ʻĀreʻa rā ʻo tei faʻaʻita i te ʻāʻau, tei ʻimi i te ora i te vāhi taʻa ʻē atu i te parau nā te Atua, ʻua fifi ia rātou, mai ia ʻAifiti atoʻa i fāriʻi e tei ʻore e nehenehe e tāpeʻa i te mau hinaʻaro o te Atua ʻia faʻatupu ʻoia. E ʻāreʻa rā, te hiʻoraʻa tā ʻAifiti i hōroʻa mai, ʻua faʻaʻita te ʻāʻau o Faraō, e te pae hopeʻa, ʻua fifi atoʻa ʻoia, i roto i tōna ʻāʻau ʻetaʻeta. Nō mātou nei rā, ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻoe i te tiʻaturiraʻa, te faʻaauraʻa, ʻia haʻamau tō mātou faʻaroʻo i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora, e ʻoia, e ʻoia anaʻe ra. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi, tae noa atu i tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa, ʻia vai atoʻa ra tō ʻoe hau, tā ʻoe hāmani maitaʻi, tā ʻoe tīaʻi, tā ʻoe pārururaʻa, e ʻia noaʻa ia mātou te tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamauhia i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.